ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset te seryetay ita alawas anapaulwan. Maudi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Makita mo ka di doon sumungad. Ay no, nagwapo lang unay din naka long sleeves iti stripes of blue and white. Anya ko man nagwapo. Empleyado samot di tadakkel apasdag dito asidag ti ospital. Ay na, nagwapo. Saan ka di? Ngam saan nga amin nagwapo kat nasayati kababalin na. Ti kinagwapo, makaayayo akitaan. Ngam ti ugali, mabalin nga agbaliw iti panaglabas ti panawan. Ayatem ka diti may sa atao, uray maditi ugali na, basta nataan. Ano kinasaya at ti ugali na, no nalaad mo't. Aha, No way! malo. Conrad, adda doa na katugaw iti may sa alamisaan. Ijay tan makitugaw. Babalasang sama dagajay. Isungarod nga inta makikatugaw kadakwada. Tapno mamuan ta no balasang da. Amang ano tay kunada abalasang idi kalman. Rugyam man ang kinapilyo. Uray pilyuta, tagwapo tamet. Gapo iti kinagwapom. Adun ti pinagsangit mo. Si kamet. Imbagat ayang agsangit da. No may sangamin aklas iti ay ayam mo, makauma. Iso asukatam, tapno da thrill na. Oy, matitikas ta. Kadalwa ka nung agtadtad iti matati may sa asan nyata. Lindumit at tumama iti puso ti lalaki. Ana maglwa. Tal na ka man. Di nakman butbut ngan. Oy, di ka butbut ngayon, Pards. Ibagbagak lang, tinako na ti may sa manurat. Hi beauties! Mabalin ka diti makikatugaw iti lamisaan nyo? Anya? Ay, agtugaw kay tilamisaan. Saan ka di arumbang at itugaw ti pagtugawan? Makan ti maidiso iti lamisaan. Ha? Ay, wala niya. Mistake ti imbagak a makikatugaw iti lamisaan. Makilamisaan ko na kuma. That's better to hear. Siya ni Gary. Ket isumot ni Conrad. Ti alalay ko. Taalalay pa ikit din. Bakla ka di, kadapay alalay mo. Babaeng sama ti amok nga dalalay na. Para awit iti make-up, payong, kanda dumapay. Aglang lang nga, kadi nga alalay. Hoy friend, apay adi ka matagtaga rin. Dumdum nga gak iti saritaan nyo. Alangan mo't abo man laetak. Kaslada kami ti performer. Katsi ka man ti audience. Anya ti makunam, kadag iti kinatable ta. Adda tartarabitap di agnagan iti malong. Ha? Nalay nga makirabak. Ni nga yung Vanessa. Nasingpet unay. Sana matagtagari. Ang napimpintas mo ni Vanessa. Wen matkit di. Ngem makaparagsak ni malo akasarsarita. Nalaing amakirin nabak. Ayun gayam. Di tamot na damagan ti trabaho da. No sana nga kamali, nurse ni malo. Ta nakabado iti purawo. Empleyado siguro iti ospital, iti asideg. Anya nga tao, ti trabaho ni Vanessa. Saan ba ta nakapuraw? Di mo ko na, nga interesado ka kenkwana. Imbag man, tay may kadito'y apartment apaggiganak, friend. O may nakadisingiran ito upak dito apartment mo. Loka, kaano pa asiningir ka? Nagawid ngamin dagiti kadwa ki balay. Diag may saka nga rod ijay mansion mo. Sumangpat damot kat di inton malam. Awan samot duty ita. Adda ka di pangawisang kanya. Kayat ko timapan ijay bazar ko. Mabalin akadwaan na. Ay, maturog ako matapang rabiak. Ngam gaputag pa kadwa ka. Okay, game. Sana bale. Ikan ka manen no anya ti makurso na daam kadagiti lako mi ijay. Iso nga rod akayat ko ti sumurot kan ka. Ta sigurado nga daitad mo. Pilya. Ala, inta nga rodan. Oh, beauty. Si kama ti masabat ko.
Uray si kamot, Pogi. Api nga da ka ditoy. Papanam ka di. Saan kamot anak kapuraw ita? Akas ididamo apa nagkikita tayo. Awan nga min dutik ita. Kan inawis nak ni Vanessa iti basar na. Napan nakinita dagiti trabahador na kan istaks na. Anya? Adda basar ni Vanessa? Yes! Adda pa'y condo unit kan apartment na. Intalik dagiti dadakkel na idinapanda iti abroad. Kasta ka di? Hello, Mama. Long time no call. Makumikom ka kadi akanayon, iha? Di ka mat umawagan. I'm sorry, Mama. Kumusta kayon ka ni Papa dita Amerika? Mayat latamat, iha. Saan akayat ikabsat mo nga agawid kami dita? Amumatan, makumikom damat iti negosyo da ditoy. Maawatak, Mama. Narigat ti mangala iti katulong dita. Wan nga rod. Da kami latan ti agtintinulong iti trabaho iti unag ti balay. Kat, kumusta mat dagiti negosyom dita, iha? Okay lang tamat, Mama. Iso ajak makaawag ako nam, tamakumikumakmat. Maawatak. Ikaw naklaang matay, chay. Mala, aginanaka nga rodan, iha. Okay, Mama. Umawag ak tumanan. Bye, Mama. Talagang adalat tabunbun mo nga arak iti pagnanaadam, Pards. Ita man pa nga inawis nakmanan. Namuak abak ng gayam day a Vanessa. Abay kumano bak nang? Ay, sabalin sa daytan. Jack nakaturturog anang pampanunot pare. Imbaglakid din tawan sa ko ita iti life insurance company nga manmanihar ko. Aguri ka, saan ka di animalo ti kursunada maya? No ni Vanessa ti makarelasyon ko. Mairano dak iti kinabaknang na. Ngam kasano ni Malo. Agar aramid ka iti parikot mo. Mariribu ka nak pare. Anya nga tati aramidak. Ay, agpanunot ka anaimbag, pare. Nay, adda ka madgaya man, Carmine. Kunak no saan ka pa yung agsubli dito man siyaw. May salaang mat nga aldaw ti pakada. Narigat mo't no abuswan ti kinaanos ti amo tayo. Way, nasingpat nga agpaiso ti amo tayo. Uray dagiti dadakkel na, idi addada pa'y dito Pilipinas. Wen, balasang akpay idinagyanak kada Sir Isaac kan Madam Andrea. Hangam itangay. Saan na balasang tabumangat kan? Ay, gita ka man langan, tamapanak pa'y dita silid kaw. Nay, apay kumaamapan ka iti silid mo ngay. Ingka mangisagana iti merienda Si kaya ti amo, tapag sirbyan ka. Ay, isagana mati meriendam. Nabayag ka din a driver ni Vanessa? Sino ka? Siya ti kabarbaro a branch manager dita insurance company dita dakkel a pasdek. Namamok ni Vanessa iti kantin ti ospital. Kadwa na siguro ni Nurse Malaw. Nabayag da ka din nga gayam kini Malo? Manipud high school da, aggayam dan. Ijay pa yung aron apartment ni Madam Vanessa ti pagnanagdan ni Nurse Malaw. Kasta gayam. Napanan ka din ni Vanessa? Taimbati na ka dito yung parking lot? Adda siguro business transaction na, sir. Urayak ka nun dito, Mabiit ka na ulaang ijay. Sino tinakita kakasasaw mi di parking lot? Driver ni Vanessa. Ay, talaga ka di patuluyan ti kunam ang mangaram ka ni Vanessa? Parikot ko nga rod, no kasanok nga arman ni Vanessa. Kastamot din ni Malo. Ay, sana kasta pare. May salat ti armam. Masapol nga da reserba. Agayam dagiti dua. Maduktalan daano duwadang armam. O di saan ko nga ipadlaw nga armak idaado Ay, di bagakan ka pare. Maditi bunga ti kastangar aramidam no bilang. Ma'am, awatan niyo ti ipapaitan ni manager. Ha? Sabong kan chocolate? Ewan, ma'am. Naggapo ka ni manager. Itad ko kanukan ka.
Sino ang manager? Manager Gary kanumat, ma'am. Branch manager kanaw iti insurance company iti dakalapasdag. No kasta? Branch manager ni Gary? Nagamam mo kayo kanaw. Apay adi mo amaw. A branch manager ni Sir Gary. Saan ko nga minan adinamag, idinagamam mo kami. Ang ma'am, nagwapo ni Sir Manager niya. Imbagta saan ka pa'y nakaturog? Apay, mapanta ka di manen ije basar mo. Saan? Adala ibagakan ka. Kat damagak no anya ti makunam. Ibagam nga rodin tamagagara na amakaam mo. Sinagutan nakmat ni Gary iti sabong kan chocolate. Anya? Kaano? Idi kalman, impaitad na iti driver ko. Ay na, saan mo apat patyan dayjay? Ang mga nulukwan na kalaang. Kasta nga ta? Kasta dagiti lalaki. Nalaing da amang loko. Awan pa'y matkat diti bagbagana. Sinagutan naklaang mat. Nagpipintas asabong. Nagbabang lupay. Saan mo apat patyan dayjay agari? Luklukwan na kalaang. Uray siya, inikanak mat idi kalman. Identod kan ka ni Gary ti sabong. Nakitam ka din no napan iti ospital? Saan mat, ma'am? Nakitak ang nagsubli iti dakalapasdag. Ijay samot ti opisina da. Kung nangamin ni Malu, nga inikan na kanumat iti sabong. Kaya't na siguro ti may kigayam kada kayo adwa, ma'am. Nalapit. Apaya kas na masuron ni Malu, idi imbagak nga inikanak ni Gary iti sabong. Ay, amangan ano ti kayat na kat isulaan ti maikan. Kaslakas tangarod ti maawatak. Saan mo't siguro? Nabayagan nga gayam kami kan ni Malu. Oh, apay ni Meka dito ospital? Adanapan ko kinita may sa kabagyak dito eh. Agawit ka din? Wen, agkuyog kan. Ada kayat ko pagsaritaan ta. Anya ka diti pagsaritaan ta. Naibaga ngamin kanyak ni Vanessa. Anagunget ka no ti boyfriend na. Idinadamag na nga inikam iti sabong. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Maudi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Janfing. Isagsagot kada kayo, TMTBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasingad nga aggayam da Vanessa kan Malu. Namamuda iti kantin ti duwang aggayam, adagari kan Conrad. Iti damo a panagkita dagiti upat, adda na idumduma anarik na ni Malu kan ni Gary. Iti may sangal daw, sinagutan ni Gary ni Vanessa, iti sabong kan chocolate. Nasair tirik na ni Malu, iti naamuan na. Papagayam, denggan tituloy te seryetayo itaalawas anapauluan. Maudi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Wen, agkuyog kan. Tada kayat ko pagsaritaan ta. Anya ka diti pagsaritaan ta? Naibaga ngamin kanyak ni Vanessa. Anagunget ka no ti boyfriend na. Idinadamag na nga inikam iti sabong. Adda ka ayan-ayat ni Vanessa? Wen, aday jay abroad. Nabayagan akayan ayat na dayjay. Adda gayam ka ayan-ayat nan. Kunak no awan. Siyak ti awan kaayan ayat na. Tadi pa'y dimtang ti kagasat ko.
Agpada tangarod no kasta. Jak mamati nga iti dayta kinataer mo katawan pa asawam. Katsika, iti day ta kinapintas mo. Amang ano damat ilimlamang mo nga asawam. May lamang ayamat ka asawa. For your information, awan asawa. Ken, awan mat boyfriend ko. Italang ada ng sagot kan ni ma'am, saan ka day? Wan nga raw. Ngam di mo amua, no adamang sagsagot kan kwa na iji opisina. Wan matkit di Impakabil ni ma'am iti vase di sabong, nga impaitadakan ka. Nagtaar day di a manager, anang isagot kan ni ma'am. Kasta ka day? Manager ko nam samad. Wan. Amang anusong batan ni ma'am day jay, tanagtaar. Uray na taer, no saan akursunada ni ma'am. Hello, Mama? Hello, Iha. Kumusta kan? Anda ka din agar-aram kan ka? Ni Mamamat. Kayat ka din ang makiasawa, ah. Di na magpulaan mo't Agam, awan dakas na anak ko. Adakan iti husto nga edad. Saan ka di? Agam, adda ka din? Kasla-kastan, Mama. Ngam, tingitingak pa'y anaimbag. No makiasawa ka, agawid kami dita Pilipinas. Ha? Unay kat daytan Arabak, Mama. Sa anak pa'y ang makiasawa. Saan adakas, Iha? Tapno adda katakunay-nay mo iti biya. Sige, tano makita ka na pud no ti agdatdaton kanyak. Sungbata kon. Agam, saan ka kumanga agdardarasudos? Wan, Mama, matungpal. Sige nga, Rod, Iha. Bye. Bye, Mama. Saan ana igagara? Ngam nangag ko ti saritaan nyo, ma'am. Sung batam ka din ti agdataton kan ka, ma'am. Anya ti makunam, Manang. Awan mo't kit di ti maibagak, ma'am. Napudnon samot ti agdataton kan ka. Ngam, madlaw ko ang nasakit tinakam ti gayam ko. Agayat sa kanigari. Saan ka di ako nam adinamag mo ni Sir Gare no nagdaton ka ni Nurse Malo? Wan, Manang. Ngam ko namot ni Gary. Arinabak na kanulaang ni Malu. Ngam kanayon mo't nga umay dito ni Sir Gare, ma'am. Panagkita kat napudnukan ka. Alamat na, Vanessa. Sumbatan na kon. Urayan niya nga oras. Ikasar ka. Iti urayan niya asimbaan akayat mo. Nalabas mat daytan. Mabalin ayamat ti mamin ano nga agkasar. Tapno lang mamati ka na pudno ti idardarirag ko ken ka nga ayat. Nasudi ti panagayat ko ken ka. Di nakto nga ta pasangitan. Wano, isukat. Saan to, Apolos? Nulakat na pudno ka kanyak. Di, sige, sungbatan kan. Ha? Agpaiso ka di? Di ka di mangrabrabak lang? Saan? I love you, Gary. Yes! Kamaudyanan na. I love you too, Vanessa. Nudyak agkamalay. Sinong batam ni Sir Gare, ma'am? Pag ko naamat, Manang. Pero mi ngamin aragsak na itay, ma'am. Oray na kalabi nagkat nga insala. Sinong bata kon, Manang? Ay ayatakmat ngamin ni Gary. Kasungsong ba't mo pailaang kan kwa na? Ngam, yaw awis nanti kalaysa. Wan nga, Rod. Ngam, agurayak pa iti sumagmamano ka nito. Masapol ang makaawid pa'y damamakan papa. Sigurado nga agawid dagijay ma'am. Manang, saan na ta nagkamali iti desisyon ko? Saan mo't siguro, ma? Hello, Mama. Ada ibagak. Ni papamday to, Iha. Anda ni mama may ti restroom. Anya da ita. Good news?
Adan kaayan ayat ko, papa. Iso nga agawid kayong dito Pilipinas. Ha? Makiasawa ka ka din, iha. Iso nga rod nga agawid kayon. Tamakisarita kano kada kayo, dagiti dadakkel ni Gary. Saan kayo matan nga ubing? Nuan yaman, tinapagtulagan yo. Saan mi atub nga rin? Agtalag kami unay kan ka, iha. Okay, papa. Thank you. Basta ada kayon to nagkalaysa kami, ha? Ariglado, matungpal ti kayat mo. Agyaman akmanan, papa. Sige nga, Rodan. Bye! Imawag ni Vanessa. Adda kanon kayan ayat na. Iso nga agawid ta kanon, tagkalaysada. Oh, makaawid tamot laangan. Ala, rugyantan nga ipagnadag iti papeles ta. Sige. Saan ang makapagkadkad ti anak ta? Saan mo ta mabalin adi ta atindaran ti kasar na? Ang mga nuuray ti anak ta dito ay katagbakasyon, maet. Nalabit akas ta. Maminsan laeng ang makikalay sa tikabsan na. Alangan adi na atendaran. Oh, mailiwakit din iti Pilipinas. Masikuran akong ditoy. Wen nga rod, ang kapilitan aditoy ti pagnaedan ta. Ta ditoy ket nga rod ti ayan ti doktor mo. Hello, Vanessa. Nakaawang ka man? Rumarta ka di manan? Saan, friend? Adala ipadamag ko kan ka. Napatagsakit ti padamag mo, ha? Sigod, no aday bagam, umay ka dito apartment. Sapay ko matamaragsakan ka para kanyak. Anya ka diday taapakaragsak ako nam. Di nakmat pagkagaran, ibagamon. Sinong bata ko ni Gary? Agayan ayat kami. Anya? Sinong batang? One friend. Ay, sige, bye. Saan ang mabalinda ito eh? Diyak ipanubos. Ay, ayatak ni Gary. Awan ka iti madlaw mo, ma'am. Madlaw ko nga anya, mano. Nadlaw ko asan ang naragsakan ni Nurse Malaw. Iti impadamag mo. Kasta nga ron ti madlaw ko. Basol ko ka din, o gayatak ka ni Gary. Awan apulos basol mo, ma'am. Karbangam dayta, tawan mo't asawa ni Sir Gary. Agpada kayo anawaya. Ididamo asinagutan nak ni Gary. Imbagamot ni Malu, asinagutan ka nomot iso ni Gary. Ngamsaan namat nga inaram ni Ma'am Malaw. Si kamat ti inaram na. Iya purayo mo't ti amin. Ipagpagnayo mo't gaya man ti panagkalay sayo, Pards. Agsagana ka kitdi. Tamay saka aninong. Ay kat di ka payan iti dayta. Angam, aguri ka. Gayam ko, anak kak iti kasar. Oh. Di awagan kanto iti ninong. Saan ka di? Kasla sintonado mo't adenggan. Apay kumaasintonado. May met, bestman ko ma. Numabalin la ko mga ag-best man ka nagninong ka. O di may mayat manen. Ay, saan mo't amabalin May salaeng. Angem, may mayat no ninong. Tas sikat ipan nakaamak. Ha? Kanayon nak ngamin abagbagaan. Awisan ka iti may sa date. Mapanta iti may sa resort. Kaano ka di, Gary? Sikat imang pili no anyang haldaw. Day awan na ka-schedule nga appointment mo. Okay. Wan gayam, adaman damagakan ka. Nagkitkita kayo ka di ka ni Malu? Itinabii? Saan met? Apay ka di? Medyo makumikumak ngamin. Diyak pa'y nakapasyar iti apartment na. Jaknap na pa ni di ospital. Nagkita kami idi at da binisita ki Jay. Dinakmat ngaminan aw-awagan. Di met pasdek mo ti paggigyanan na. Mano ka di ti singir mo kan kwa na? No, adabasit nga itad na. Ala aklatan. Ngamsaan akanayon. Kastagayam. Nasaya at kaagayem no kasta.
Nabayag ka din a driver ni Vanessa? Wen, sir. Idi pa'y adda dagiti dadakkel na dito Pilipinas. Siya kun ti driver da. Nabayagan na kiti dadakkel na di Amerika? Nabayag damutan sir. Napandang amin impaagas ni Sir Ejay. Isungain talagda ka ni Vanessa, tinegosyo da. Wen, sir. Idi pa'y laadada dito Pilipinas. Ni Ma'am Vanessa tinangiman manihar. Anyang iti sakit ni sir mo? Diyak man maawatan, sir. Puso kon kidney sa kanaw. Iso nga, mapanda ipaagas di Amerika. Onyay, naragsak ka di, lab? Unay, love. Sapay ko mataka na yung taan naragsa. Namnamaam day ta, lab. I love you, Vanessa. I love you too, Gary. Umadanin ti kasarta. Datan ti kararagsakan a parswa dito'y lubong. Ngam, itapay laan. Naragsakak no addaak iti sidong mo. Kasta akmat, Vanessa. I love you so much. Si kamot gayam, Nurse Malu. Umay ka, umunag ka Adda ka din ni Vanessa? Awan, ma'am. Napanda nag-date ka ni Sir Gary. Anya? Apay adidak inawis. Salbag dagiti atwa. Ada ka di madi nga imbagak, ma'am. Nagsabat mo tanday takiday mo. Awan, gitakan. Awan mo't gayam ti amo. Ma'am. Mabalin mo mo ti agsubli inton bigat. Adan to siguro. Anya? Inton bigat pa'y laang ti isa sangpot da. Anyang iti naramid da iya na pananda. Mapandamot siguro ag happy-happy ma'am. Amo matan ti agayan ayat. Imaya, kaimbaga ni Manang Carmen, anapan ka kano iti mansyon. Imbag man, tanapan kayo nagpasyar. Di nakpay inawis. Ni ngamin Gary tinagawis. Napan kami nagpasyar. No siya kuma tinagawis, mabalin nga inawis kamat. Madlaw anak karagragsak ka. Imbag man. Umadani nga minan ti kalay sami. Anya, nabiit kayo pa'y laang agayan ayat, kalaysan adagos. Agin inayat kami. Kat kayat mi magtanti agsimpa. Wen gayam, sika ti alaak a maid of honor. Anya, maid of honor? Wen, agsipod ta sika ti kasingadan agayam ko. Umanugot nga tanimalo, nga iso ti agbalin a maid of honor. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryetay itaalawas a napaulwan. Maudi ti babawi, dito'y drama tayo, ti masak bayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, rinabak ni Andrea ti anak na ani Vanessa. Amay mayata, numakiasawan da itoy. Sinungbatan nga rod ni Vanessa ni Gary. Iti napan nag-date dagitoy iti may sa resort. Naamuan ni Malo, kat nasair man ang tirik nana. Gapo ta isagsaganan da Gary kan Vanessa ti panagkalaysada. Naibaga ni Vanessa kan ni Malo, nga isu ti ag-maid of honor. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay itaalawas anapaulwan. Maudi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Anya, nabiit kayo pa'y laang nga agayan ayat, kalaysan adagos. Agin inayat kami ngamin, kat kayat mi magtanti agsimpa. Wan gayam, si kanto ti alaak a maid of honor ko. Anya, maid of honor? Wan, agsipod ta si Kati kasi nga dan agayam ko. Panunutak pa'y. Ha?
Panunutan pa'y laang? Rumbang laang asika ti maid of honor ko. Nulakit saan ang maira na ti awis ti kabagya. Masapol ngamin nga ada ka no ijay. No anyaman nga aldaw day ta, di i-adjust tayo. Tapno addakan to iti kaaldawan ti kasar ko. Salbag day jay Abanesa. Apay asika ti inayat ni Gary. Ha, masapol ang mga ramidak iti pamuspusan. Tapno matagikwak ni Gary. Masapul asaan anaragsak ni Vanessa iti kaaldawan ti kasar na. O manugot ak nag-maid of honor. Ngam sa anak amapan. Addan tukurang ti kaaldawan ti kasar na. Dadakalak ti ragsak na. Welcome iti mansion tayo, Papa, Mama. Iha, mailiwak unay ka ni ka. Arakupan ka man. Wala, pimintas kayo, madam. Kasta ka di. Pimintas wano bimakit. Ah, Medyo madlaw pa yan nga da bimakitam. Manumot atawon adi kay nagbakbakasyon, sir. 5 samot atawon. Naragsak a panagawid yaw, sir, madam. Imbag tada kayo amin na pinanawan mi akadwa ni Vanessa dito'y mansyon. Ay, Jack Lakit ti palubos a panawandak, Papa. Ay, saan minto apulos apanawan ni Mambanisa, sir? Nasingpat nga main kada kami. Nasayaat nga rod, tapno adda kayo lata akad kadwana, inton makiasawan. Nakasagana ti amin para iti kalaysa. Itapay lang, congrats. Agyaman ako na, Ninong. Apo, maikawak pa makangag iti ninong awag mo. Manipod awanen dagiti dadakkel ko, gapo iti aksidente. Sikan, ti kanayon nakadkadwan. Isang oras ngagsingsingpot ka, patsyem dagiti ibagbaga, tasyakat nga ron tininong mo. Matungpal, Ninong. Ay, simangputmut ka nung dagiti agbalin akatugangam. Wen, kita ma'am. Imanugot ka nun ni Malo, nga agbalin a maid of honor. Abay nga ron asabali ti panagrimat ti matam, idi insawang mo tinagan amalo. Sa anak nga agkaon amapan iti kasar dagiti duan. Agmaskan ag sunglassak. Agwigak iti atidog. Didak tumabibig. Kita lang no kasano ti itsura ng awan ti maid of honor na. Nagsakit daytoy apasamak. By hook or by crook, I must have Gary. Kukwam ita, Vanessa. Ngam kukwak tumat, ti maudi apagkaak. Apay nga tangaawan pa ni Malong, Mama. Mangrugin ti kasar. anya nga ta tinapasamak iti dayta a maid of honor mo. Imbaon ko ni Eddie amang sukon. Kamawan ka numot iti apartment. Napanan na nga rudan. Apay nga awan. Mangrugi ka diti kasar nga uray awan ti maid of honor ko. Adamat jay kasinsin mo. Ison ti Mang Sandy. No problem, iha. Ay, agyamanak. Ni, mangrugi ti kasar. Adan ti padi, Mama. Damat babae anak agaon. Isun ti pinagbalinda ang maid of honor. Oh, salbag kiti. Agyanak latta ditoy. Taobserbarak man ti mapasamak. At nga ta napasamak iti maid of honor, tapay ngawan? Anak ko sa apartment. Namaon ni Jai, sir. Siguro. Sana balik ka damat. Ada na pasama ko na. Kasinsin na nga Uno. Ingagara na lata. Di naman siguro yung gagara. Wah, Abnormal ano, kas jay ti aramiden na.
Salbag day ta akong rat. Ibagam ket din nga abnormal ti aking aramid. Ha, sika ti abnormal. Pumanawak man lang. Apay nga tangawan ni Malo. Day tangarod ti saan ko ang maawatan. Awan ka mo ti apartment. Kan saan ang makontak ti cellphone na. Awan ka ditim bagbagana, may papanitid at mga appointment na. At dalay bagana nga amangan ka no adda pasken iti ayan ti kabagyan na. Isu nga ta tinapanan na. Nalabit. No, apay amadlaw ko akas na madanagan ka unay. Ha? Di mat nasingit nga gayam kayo. When, iso nga ro da mas daawa, no apay asaan anak ka umay iti kasarta. Agparparik na ngamin kanyag. Nga damadi ang makagapo. No apay asaan anak ka umay. Saanan nga iso ti panunutan ta? Adda siguro na panan na. Iso asaan asimang pa. Wanya, naragsak ka kadi iti kadata dito'y Japan? Kas, iti kinaragsak mo, love. Kayat ko maaddan ta adagos iti anak. Diyak kayat alakay kan bakit tanto sa tamadaan iti anak. Uray siyak mat awan serbi ti panaginayat ta, no awan anak ta. Sabay ko ma, tamadaan ta adagos iti anak. Di na tamat siguro paayan ti Diyos, iti tarigagay ta amaadaan iti anak. Ti anak ti mang kumpleto iti pamilya. Kaslamat lang iti negosyo. Ti anak ti makunaaganan siya ti agasawa. Kaya't mo asawan? No awan anak? Awan ti ganansya? Kaslakastan na. Awan mo ti serbi ti may sa negosyo, no awan ganansya. Nay, si Kamat Gayam, Nurse Malo. Adaman damagak Adda ka dito'y tiyenda. Imbaunda ka makitiyenda iti iserbim kadag iti agasawa. Awanda dito, napanday di Japan. Jak amo no anya apagilyan ti sumarno apapananda. Kasta ka di. Adaman damagag. Apay nga awan kay di kasar ni Ma'am Vanessa. Adda nakataktak. Nagsakit na. Sige, panawan ka may. Na, madlaw ang nagsangsangit ni Nurse Malo. Nakalidliday tilangana. Apay akas ta tila nga masimang pet. Kaslad da parikot mo. Nakita kaya tsindaan ti maid of honor ko man ni Ma'am, sir. Di na magmukha di no apay asa na nakaumay. Dayta nga ro, ti pampanunutek, sir. Ibaga na nga da nakataktakan na, idikwan. Imbaga naman na nagsakit. Saan nga agsusuro ti bagbaga na? Kaslakas ta nga ro, sir. Madlaw ko pa yan nagliday. Amang ano adamat parikot na. Kaslakas ta nga ro, sir. Manulaan nga aldaw tinabati iti inalam aliv mo, Gary. Isungarod, kapilitan nga agsublitan ni Pilipinas. Amano agsublimot tanda pa iji Amerika. Kunak man nusandan nga agsubli. Kasapulan da unay ni Mama Ijay. Agad-adan ngamin dagiti ubing. Awan mang kadwa kadakwada. Makumikom ngamin ti kamsat ko iti trabaho na. Narigat ngamin ti mangala iti katulong ijay. Nimat papa. Kasapulan na ti doktor na ijay. Datamet, trabaho ti agururay kadatay ijay Pilipinas. Iso akapilitan nga agawid tan. Back to work. Si Kamat ti masabat ko, Eddie. Simangpet ka din dagiti amom. Ay, ewan ma'am. Nabiit da pa asimbang pert. Kasta ka di. Kat, dagiti bakit kan lakay. Adada ka di pay. Nakapanaw da matan, ma'am. Intulod idadasar kan, ma'am. Kasta ka di. Saan nga na yun tiragsak mo, Vanessa?
Masagrap mo mati marikrik na ito alday. Ah, ma'am. Adda ka di parikaw? Umay kayo ka di pumasyar no sumangpat da? Siyak ti umay da pasyarin ano kayak na. Anya ti kuna, ma'am. Diyak maawatan. Ah, ay kwa, awan. O sige, agdardarasan. Nay, pimanawan. Ang anya di indaya mudum na. Sakbay a pimanaw. Diyak naawatan. Sa dino ay tinakadandanunan nyo ang naghanimunan. Nakadanon kami ije bulalayaw, Ninong. Imbag tamuyo pa tinagnaan nyo ang nagawin. Eksperto da ito, Ninong. Ay, agul ka. Apay ka na yung nakasaludsudan ni Malo? Ha? Apay ka no? Diyak man na mo. Amangan na utang mo. Iso ti adda utang na. Tas sana nagparang iti kalay sa amin kini Vanessa. Ay, naimbag. Tada nakagaon asidadan asim mukat akas maid of honor. Hello, love. Nakaawag ka, mate. Damagag laeng, noon niya ti kayat mo apang maluman, tasyak ti agluto. Apay nga agbanog ka pay laeng. Adamot para luto. Kayat ko nga rod, asya ka mismo ti mangisagana iti pagsangwan ta. Urayan niya nga ilutom. Kayat ko. Sanak man ta napili iti makan. Sige nga rod, Jack ibaga, noon niya ti iluto, tapno surprise. Masapak to nga gawid. Urayin na. Iso nga rod, Jack rimwar ita amanam. Ada tinalag ko nga agyan pailaan iti opisina. Sige nga, Roden. Bye, love. Sino dito, eh? Mabalin ka ding umay ka dito yung apartment. Malo? Nabartag ka kadi? Basta dyan. Nasakit unay ti puso, Dari. Kasapulan ka. Please, I need you. Kasapulam ka diti kadwa ama pa niti ospital? Ang mga niya ti mapasama kanya na di ka umay. Okay. Urayin na nga Rodita. Bye. Ha? Umunag ka, lover boy. Nakasuot ka iti nakaing-ingpis. Payamat-mat-matan naklatan. Umay ka, kaginamtan. Kaya't ko taglamas iti ara. Nagpintas ti pamakina. Umay ka na. Masapol ka di pa ngayguyod ka. Tapno danggayan nak nga uminom. Sige. Danggayan ka. Kasta, kunadangin. No di mo patgan ti awis ti babae. Bakla ka. Agbaligi nga tanimalo, iti plano na. Papagayam, di uliwayan adinggen, tituloy te seryetay itaalawas anapaulwan. Maudi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, para iti radyo, ni Steph Mero, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasakit tinagam ni Malo, idinaamuan na nga agkalay Santa Vanessa ken Gary. Imanugot mat daytoy nga agbalain a maid of honor. Ngam saan ang nagparang iti simbaan. Tapno madadaal ti kasar. Ngam addamat dagos insukat dakan kuana. Kalpasan ti kalaysa, naghanimon dagiti agasawa iti sabali a pagilyan. Kat idi nakasangpatdan kalpasan ti honeymoon, inawagan ni Malo ni Gary. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo itaalawas anapaulwan. Maudi, ti babawi,
Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Apay ang mat-mat-matan, nakmat-matan. Umay ka taginamtan. Kaya't ko taglamas iti ara. Nagpintas ti pamakina. Oh, masapul ka di pa'y ngiguyod ka. Tapna danggayan na nga uminom. Ha? Sige, danggayan ka. Kasta, kunadang amin. Ti kanumang pa ay iti awis ti babae. Kat makuna abakla. Ha? Apay ka din agbarbartek ka. Kaputaran bakak ti panagbalig iti plano. Anya ti planom? Saan ko nga ibagagari? Sekreto ko ang daytoy. Apay nga awan pa ni Gary katrabiin. Awagam amam. Naka-off siguro ti cellphone na. Diyak kamin maawagan. Apay ngay. Napanan na ngay nga ta. Madandanagan akon. Apay apa ti cellphone na kat saan ang maawagan. Inak sa i-reporton iti pulis. Ma'am, sumagmamanulaang mat nga oras. Uray ko mano imawag. Taimbaga nang ada pakataktakan na. Iso saan pa'y ang makaawid. Saan nga ta kadwa na? Diyay may sa aninong yaw, map? Ay, wad kayam. Awagak man ni Ninong. Hello? Sino ka di daytoy? Hello, Ninong. Ah. Vanessa daytoy. Kadwang ka dita ni Gary? Ne, saan mat? Naggidan kami iti arimuan iti opisina. Takuna na nga agawid. Ngamawan pa'y nga aging gaita. Imbaga na pa'y amasapa asumangpan. Ay, sige ta, padasag nga awagan. Naka-off samon ti cellphone na. Itay pa'y ngamin adyak maawagan. Apay ngay. Padasag nga awagan amin agagayem. Kayan kaopisinaan mi. Sige man nga rod, Ninong. Diyak amo ti contact numbers dagiti kakadwayo. Sige, ikagumaak abirukan no ayan na. Bye! Ni malot yan mo ngayon mawag itay kan kwa na. Sakta nagawid. At dalakit di iti ayan ni malo. Anda di bisita mi ti kastoy nga oras? Awan daw umayan sa bali dito yung apartment ko. Sino nga di tagtok-tok-tok? Bayam nga muna. Saan mat anak at trangka? Saan ka diya nakatrangka? Nga, makita na nga inarakop ta dito yung sofa. Bayam day ta nga istorbo. Basta saan ko nga katanti pa nangarakop ko. Anyan dahi tayo tsura yo. Agpado kan. Tabirbiru ko na ka ni Vanessa. Madanagan. Saan na makaid na? Saan pa yung mabalin nga gawid ti lover boy ko? May sakamot nga ampang. Di malbalasangan ka. Gari. Agpado kan. Intan. Agdandanagan ti asawam. Darasan. Ay, pasensya ka na. Yung nakainom ti asawam. Ay, apay ang nagbartak. Bansa dino tinagbartakan na. Inawis na. Kahit saan na nakaliklik. Sige. Ina kong tarabiin. Umunag kayo pa'y aninong. Mangan kayo pa'y. Di ka pa'y nangan iti gasto yung oras. Rabiin. No siya nalpasa kon. Ala, umunag kayo tayo nakmatan. Agyamanak ninong. Ala, umay kan Gary, tamangantan. Mabisinak anang ururay kan ka. No si katikas jay, anya ka diti makunam. Kasjay nga. Anya ti kayat mo asawon. Numala daw ti asawam asumangpet. Adi na pa ibaga ti papanan na. Ay, jaklam mo asawan. Itala siguro mat. Ang mga no adalaang ti awis adi na napaggudkudan. Imawag kumamot tapno saan nga agdandanag ti asawa ng agururay. Ay, dayta ti kamali na. Ay, talaga kang malay. Maasyanak pa'y kidi ka ni Ma'am Vanessa nga agdandanag. Bareng ano saanin ang maulit. Ay, nasingpot launay ni Ma'am Vanessa.
Apay anaramid mo tikas jeti asamam. Amok nga da sa bali amarekriknam ka ni Malo. Agam nagkasar kayo ka ni Vanessa. Jak matan napagkadkadan ti sulisog na. Idi pa ila ko manadlaw mong adarantanakan ka. Limiklik ka ko man. Saan matamaman ni Vanessa? Noan lakat mangidanon. Kaya't mo saman. Pagrig po ng idad ba? Lalaki ak, ninong. Ay, jak anugutan dahi ta kapanunutan. Sigurado, adan turum so aparikot iti masakbayan. Gapo iti kasta nga raramidam. Awan to ti parikot. Nagganas gayam, no duwa ti pagaw-awidam. Dahi ta ti kunam. Hangem, iti masakbayan. Adda madi nga itden na. Sana pa'y makaumay dita apartment ita. Adda nagtulagan mi kini Vanessa apapanan mi ita. Among ka di anak ka video tinaramid ta idi imay ka dito eh. No di ka umay. I-forward ko kini Vanessa dayjay a video. Anya? Oy, saan mo nga i-forward kan ko na? Madaksan ta adwa. Awan serbi kanyak tibiyag. Numapukaw ka itibiyag ko. Kasano? Agur-uray ni Vanessa. Awan bibiyang ko kini Vanessa. Matayak, numabayag adi ka makita. Sige, umayak. Ngem mabiitak lain. Asino tinakasarita mi tayo iti telepono? Ni man Carmen, kumusta kuman ni Vanessa? Ngam ni Carmen tinakasungbat. Napanan ka no ni Vanessa. Malaman ita ijay Pilipinas. Adda kanu napan na kinasarita a buyer. Agmay-may sa kanu anapan. Takanayon met amala daw ni Gary asumangpet ija mansyon. Taapay ka no amaladla daw. Nakunan ni Carmen, akas laad da madi nga aramid ti manugang ta. Aniya. Ha! Saan nga kamkam maliday ta agari amang luko iti anak ko? Saan pa'y matkit di asigurado ah? Ha! Pagbabawian na, nulukwan na ti anak ko. Ma'am, makitam ka di dagijay dua magmagna. Ha? Daggari kan Malo? Mapanda iti may sa restaurant? Dayjay a nurse ti umuna apapanan ni sir. Sakbay nga agawaid. Saan kan nagpadlaw? Mapana kon iti nagtulagan mo iti bayad ko. Adong amin tigatangan na iti basar. Sige ma'am, urayan kan iti lugan. Sige manong, kalpasan na. Agsarita kami pa iti bayar. Kat umayak ton dito eh. Agawid tayo kade, kalpasan na ma'am. Intayo pa iti sabali a negosyo. Inakkitaan. Noan yan ti mapaspasama ki Jay. Rumbang kumakaduan na kayo ni sir. Hanggang agpaspasyar asabali ti kadwana. Napanan ka din ni Vanessa. Napan kadag iti buyer iti basar, sir. Nagururay, di na ka nauray. Apay di na kinuray. Amangan ka no ngamin no pumanaw di buyer, sir. Sayang ka no, tadakkel agat at di nakataya. Kasta ka di. Nabayag ka din na pimanaw? Nabayag mo't basit sir. Naliday mo't apimanaw, ta di na ka nauray, sir. Adda lang amin na panag. Importante ka di tinapanam, sir. Juan, importante. Mas importante ngam ni Mambanisa, sir. Ne. Apay akasta ti saludsod mo? Sorry, sir. O sige, panawan kan dito, sir. Apay di na inuray. Saan ka di nga alas 5 ti imbaga ti bayar? Namawan ka? Sayang ti business no sa anak asumurot iti nagtulagan nga oras. Kasta ka di? Adda ngamin importante anapanak. Mas importante gayam kan Malu. Vanessa? Nakita kayo ang nagturong iti restaurant. Masiguradok anabsug ka pa'y. Tanapan kayo kat ngarod nangan. Ngam siyak, mabisinak ang nagas-asikaso iti negosyo. Panawan ka pa'y. Inakpay mangan. Sir, mabisin ni ma'am anapan nagtrabaho. Napanangan adi na kan inayaban.
Kaduam ka di anapan itinapanan na. Uwan, sir. Duha kami ang nakakita kada kayaw kani mamalaw anapan iti restaurant. Inakmatan iti kusina. Taagsango kami kani mambanay sa amangan. Impang, may ka dito'y apartment, lover boy. Uray sa anak nga ag-duty ita, nalakit adda ka kadwa. Mapanak iti opisina. Di magasaklaan, taday bagak. Importante ka di dayta nga ibagam. Kunak nagmalam ka dito eh. Nakita na ta ni Vanessa ang nagkuyog. Idi napantay iti restaurant. Inapa na ka di? Saan? Ngayon madlaw ko ang nasaktan. Makarik na kadimat iti sakit, akas kanya. Anya ti kayat mo asawan? Inayat ka, Gary. Ngam isukit din ting kasar mo. Ang, no pa'y kasta. Uray duha kami itibiyag mo. Umanugotak. Kasta ti panagayat kuken ka. Apayakas dyan inaramid mo. Imbag ta di na kainapat ti asawa. Nagkuyog kami lang kinimalo anapan nangan iti restaurant. Nakita na kami ni Vanessa. Sigurado nga ro da nagpungtod no kasta. Amo ka nasaktan. Ngam di naksinidir. Sana nagtagtagari. Di ka kadi makonsensya. Gaputan na singpet. Gundawaya mo. Amumat nga idi pay ladamo. Addan panagayat ko kinimalo. Sana na yung kalintegan ngayong kasar mo ni Vanessa. Gaputabak nang. Di mo nitulo ti relasyon nyo ko ni Malo. Ngam kayat naklatan ni Malo. Nga ure addan asawak. Kasta nagiti makuna kabit. Ure amuda nga adda asawa ti lalaki. Patulan da. Banag asan arumbang. Jakmat kayat nga ibatan ni Malo, Ninong. Ang imusan nga rod arumbang. Laglagi pam. Addan tumadi nga ibunga na dayta. Nay, saan kamot ang makaid na, ma'am? Mabalin ka di amapan kay di apartment ni Malu, Manong. Ha? Nay, anya nga iti aramidak ijay. Basta saan ka ngagpadlaw. No, da ijay ni Gary. Alaam ida itiladawan. Ah, maawatak ti kayat mo asawan, ma'am. Sige, alaak ida itiladawan. Kidawa ka saan ka kumangagpadlaw. Masaksak ta naklauna yan iti mapaspasamak. Talaga na sakit dayta, ma'am. Gayem mo. Ang iso ti mang lukloko kan ka. Ay, anya nga iti aramidag no maalaak iti ladawan. Adda nga tamaduktalan ni Eddie iti pangibabaunan ni Vanessa kankwana. Papagayam, di uliwayan adenggen tituloy te seryeta yu itaalawas anapaulwan. Maudi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masak bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas saan anaoray ni Vanessa ni Gary isuan napandaken ni Eddie iti mall. Kat dita, nakita dadagari ken Malu, ngagturong iti restaurant. Nasair tirik na ni Vanessa, ngam nagtanang latta daytoy. Gapo takanayonan amala daw ni Gary iti panagawid na, imbaon ni Vanessa ni Eddie, amapan iti apartment ni Malu. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas anapaulwan. Maudi, ti babawi, dito'y drama tayo. Ti masak bayan. Maawatak ti kayat mo asawan, ma'am. Sige, alaak ida iti ladawan. Kidawa ka saan ka ngagpadlaw. Masaksakitan at launa yan iti mapaspasamak. Talaga na sakit dayta, ma'am. Gayem mo, ngam, isukit din ti mangloko kan ka. Anya nga iti aramidam, no adda maalak aladawan, ma'am. Aramatak ng ebidensya iti masakbayan. Ebidensya? Di ka maawatan, ma'am. Maawatam to, Manong. Intundumtang ti panawan.
Di mo pala pagtalawon da yan nurse iti apartment mo, ma'am. Dumteng to ti panawan amapunwanak manang. Ay, nasingpet ka unay, ma'am. Ay, no siyak laang ti kasta. Pinagtalaw kun Uray ni sir pagtalawak mat no siyak. Manang, Ay, anya itahin tayo na ibagakon. Anya ka dito ang iwat ko na ya. Tila matangtangab na. Ay, mariribu ka nak manang. Ngamjak kayat ti makiapa. saan mo't apan nakiapa? No di ka karbangam, ma'am? Aging at kabailak ti agtanang. Aramida, manang Carmen. Kumpirmado, ma'am. Mapan pa iji apartment ni Nurse Malo. Sakbay nga umay dito, eh. Dahito iti video, ma'am. Nan, kita at man. Naging narakop da iti ruangan. Ulag agayam da iti amalo. Anya nga itati Aramida, ma'am. Diyak pa'y amo manong. Mariribo ka nak. Ngam no iso ti pagragsakan da. Awan ti mabalin ko. Anya? Bay-bay am aluklukon da ka, ma'am? Siyak ti tao asan amang idaldal iti bagina no didak kayat. No ni malo ti kayat na. Bay aklap taydan. Ang ma'am, bay am kadilatan adwa kayo iti biyag na. Dumten to ti panawen a pagbabawyan da ti madi nga aramid da. Dumten to da ita, manong. Nay, ma'am. Nay, apay ngay nga agduldul o kabigbigat. Diyak man amo manang. Kanayo na kasto iti margriknak. Kanayo nakpay nga aglaladot. Ha? Saan nga taabo nga ti sakit tinakam kunda ito'y kadagijay adwa? May sa ti kayat asawon day ta, ma'am. Aginaw kan. Ha? Nga tama na. Tapno sigurado. Ingkag pakita iti doktor Agpakadwa ka ni sir. Nasapaan na pan iti opisina. Di mo ka dinadlaw itay. Ay, ang mga noadak iti maikatlo akad sa aran, ma'am. Ay ngamapay. Iso ka di ti mangilukat iti pasdag taapay ang nagsapa? Diyak man amo manang. Marikriknak anatamnayon kanyak ni Gary. Ma'am, no kayat mo. Siyak ti mangkadwakan ka mapan iti doktor. Saanan manang? Awagak laangan ti doktor ko. Taiso ti umay dito'y mansyon. Impang, tay may kamanan lover boy. Inton malam ti duty. Mala, umunod ka pa sakbay amapan kay di opisina. Talaga nga umunagak. Saan nakakadiadilawan ni Vanessa no masapa ka arumar ijay mansyon? Dayjay samot at tao tayo kunada at di na amo ti agunget. Diyak pa'y nakita ang nagunget. Sa bagay, manipod nagkadkadwa kami. Awan pa'y kinaapan na. Talaga na singpet ni Vanessa. Iso ama di no sobra ti kinasingpet. Di da kabuteng. Iso asaan ko ang kabutan? Gapo iti sobra kinasingpet na. Di nakasamot ng sing-singiren iti abang mo iti apartment na. Saanan? Kanayon nakpay nga ikan iti badok. No kuyugak amapan ijay basar na. Mariknak amarikatan akon, Andrea. Ibagam kadagiti ubeng, tao may daamin ditoy. Kasanumat ngamin, kat di mo kayat timangan. Day talang dextrose mo timang bibiyag kan ka. Saan ka nagluha, Andrea? Kaya't kumatan ti aginana. Kat kidawak at di ka kumaagladingit. Saan ka kumamot nga agsaw iti kasta isaak? Ad-adang agladingitak no kasta ti bagbagam. Di tay matubngar ti pagayatan ti namarswa. Agturong tayo amin kan patay. Huston, saan kan nga agsaupay? Tapno di ka marigatan. Makaturturog akon.
Maturog akpay, Andrea. Hello, Mama. Kumusta kayo ditan? Anak ko, nakapsutan ni Papayo. Kaya't na kayo ang makita. Sige, umayak dita, Mama. Iyapurak ti papeles ko. Wen anak, mabit lang ay trabaho. Green card holder ka mo. Uwan, Mama. Itamat laang. Ipa-online ko ti schedule ko. Kat umaya ka dagos dita. O sige nga, Rod, iha. See you soon. Bye. Sige. Bye, Mama. Mapan ka nun ni Vanessa di Amerika. Anya ti aramida na ijay. Diyan ka mo, agsang sangit met. Matmatay samot tan ti amana. Imbaglakit din, ta saan kamat amapan? Sa nakas Karina, ta sa anak mo't a green card holder. Imbag kini Vanessa, ta green card holder. Nagnaed ngamin ijay Amerika iti sumagmamano atawan. Hawan ka no, di tama tinamuak. Numapan ijay, kukuha ta amin agundaway. Anya timbaga ti doktor, ma'am. Kumpirmado ka day nga aginaw ka? Uwan, Manang. Nabayag ko at tinarigagayan ang maadaan iti anak. Masapul nga road, akanayon ka nga agan-anad, ma'am. Ang mga no delikado ka nga agsikog. Uwan, Manang. Uray isukat na kita ni Gary. Sana bali, taddan tumot ten anak ko. Bayam ka dilatan nga isukat na ka, ma'am. Diyak kayaton apilitan ti tao, asaan ang mangayat kanyak, Manang. Saan ka kadi ang mga ramit iti addang? Tapno madusa dagiti dua. Diyak pa'y masango ita, Manang. Diyak kaya tapagtaktakan dagita abanag. Awan tumatla ang timagungguna. Mano, itulod na ko ni airport. Nagbit mo't ngayong pagnamti papeles mo, ma'am. Online amin tinaramid ko. Nabiit, ta green card holder ak. Diferensyal atta, nubak ng timay sa atao, ma'am. Si Kamat, agpapada tayo amin. Kunam tasigodan anap na panak ngamin iti Amerika. Ay, nusyak siguro ti ag-apply nga ag-abroad. Marunot ton ti sapatos kong agsubli-sublay. Saan pa'y an-approban? Nalabas mo't daytan, Mano. Napanmat gaya man ti asawa medyo Amerika. O ninong, kimaro ka no ti kasasahan ti amana. Ang mga numatayan. Saan kumamat ang kasta ti panagsaom. Nang runa, no dengdenggen ti asawam. Anya kumatidakas na. Isumatipod no. Ay, sa balyak man ti saritaan. Saan ka niya dumdumlaw ni Vanessa iti relasyon nyo kanimalo? Diyan ka mo. Ngam, adda jay pan nakakita na kada kami kano. Anapan iti may sa restaurant. Ngam, di nakmat sinidir. Ngam, no tinasingpet ka no makapungtot. Kasla ka no bumtak a bulkan. Sana maaramid ni Vanessa na ita. Binukudan na amin a kinasingpet. Saan kan nga agawid ijay mansyon? Dito'y ka na maturog. Siyempre. Apay ko mga agawid na kijay. Katawan mo ti jay ti asawak. Agragsak ta, tawan kay nagaw ko iti ayat mo. Idi pa'y laing ay ayaten ka. Kasta akmat, Gary. Ngam apay ani Vanessa ting kalaysam. Agbabawi ang arod. No apay nga isuting kalaysak. Talaga? Uraing kasar mo, nulakat kukwak ti pusom. Umanayan ang pakaragsakak, Gary. Ket ita, tawan ni Vanessa. Kukwata amin agundaway. Anak, imbag ta nakasangpat kan. Uwan, Mama. Papa, kumusta kan? Si kakadi, tinangarakop kanya, Vanessa. Uwan, Papa.
Anya ka di marikriknam. Nakapsutak una yan, iha. Maragsakan tay may ka dito'y Amerika. Napatag ka unay kanyak, papa. Saan ko ang mabali na paayan tikid daw mo nga umayak ditoy? Kaya't ko nga ibagakan ka. At di mo ko maipalubos. Alukwen na ka, tipada matao. Anya ti kayat mo asawan, papa? Agruamda. No di mo idaikan iti pagnakmanda. Kumusta ni sir, ma'am? Nalpasan anak cremate, manang. Ha? Kaya't mo asawan. Awanan ni sir, ma'am. Kasta nga rod, manang. Ay, kaano ka di amayawit ti dapuna, ma'am? Saan ka no paya ka dagitoy, manang? Iyawid tulat ta kanon ni mama dita Pilipinas. Kasta ka day. Makipagladingit ak itinapasamak, ma'am. Agyaman ang unay, manang Carmen. Kaano ka kading agawid dito'y Pinas, ma'am? Saan ko nga ibaga, manang? Masorpresa kayong tulatan. Apay anagladaw kasi mangpan. Itayak pa'y nga aguruuray ditoy. Inawis na kami ni Ninong. Napan kami nagsat. Napatpatag ka di day jay aninong yukin ni Vanessa ngam siyang. Malo. Apay mata na nagbalin ka, anager. Kaawatan amas ay ayatem ni Vanessa ngam iti siya. Pagkunamat. Ninsamat ninong yu ti pangpapapasam iti ilo mo kankwana. Ay, makapasuron! Kasta ka di kakiting itan ti panagpampanunot mo. Katsi ka. Kunam ka di amasirib ka. Ay na, agtep-tep pa laklang mano. Iso asumardeng kan asumanao. Hello, ma'am. Nakaawag ka, mat. Nasapa ka di asumang sangpot ni Gary dita mansyon, manang. Manipod pimanaw ka. Saan mo tasimang sangpot dito, ma'am? Anya? Pakibagaman nga rod ka ni Manong Eddie. Tamapan na si Iman. No iji apartment ti pagaw-awidan na, manang. Wan, ma'am. Ibagam taalaan naman iti video. Ngamsan nga agpadlaw. Matungpal amin nga imbagam, ma'am. Saan ka di nga adan na video na? Adan, ngam kurang dayjay. Sige, manang. Aramidat ti umno nga addang. Apaman ang makasangpetak. Bye. Bye, ma'am. Anya nga ta, ti aramiden ni Vanessa. Papagayam, di uliwayan na dinggen, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas anapaulwan. Maudi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masak bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Itapapagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas anapaulwan. Maudi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Matungpal amin nga imbaga, ma'am. Saan ka di nga adan na video na, ma'am? Adan, ngam kurang dayjay. Sige, manang. Aramidat ti umno nga addang. Apaman ang makasangpetak. Bye. Bye, ma'am. Sino ti kinasaritam iti cellphone? Ni Ma'am Vanessa. Ingka kanumanen alaan iti video dagiti dua amang lilipot. Malagip ko ti imbaga na ide. Nga aramatan na iti masakbayan,
ti ebidensya a nabidjok. Nasaya at mo, ta nakariing ni ma'am itipan na kailibay na. Apay a nailibay ako nam. Kasla na ilibay, ta saan nga agunggunay nga oray agdadata aluklukunda. Iha, madlawan ti tiyan mo. Nagpipigsa nga rod ti kugtar na, mama. Kaya't naasawan, nasalunat, no napigsa ti panagkugtar na. Maragsakan na ka danton anak ko, mama. At danton ganan siyam, no negosyo ko mati pagsasaritaan. Sayang lang. Taawan kwenta ti amana. Iha, kasi timbaga ni Papam, saan mo nga ipalubos nga ilupit-lupit na kati asawam, kanday jay agayam mo. Uwan, mama. Inton makasangpetak iti Pilipinas. Aramidak ton ti rumbang. Rumbang laang, sana bale, taadamat gayam mo a pulis, amang tulong kan ka. Kaya't ko ti agsikog. Tapno adda pa kakitaan nga agin inayat na. Nabayagan na kayat kumatimadaan iti anak. Saan ka di pa'y amasikog ni Vanessa? Jak gayam nagdamag. Noan niya ti resulta ti umay ti doktor na iti mansyon iti. Jay ka di ibagbagam nga imay ka dito eh. Tamasuron ka. Ta saan amatagtagari? Wen, nalipatak mo tan adina magti resulta na. Tas si kamot ti adda a pinanunot ko. Adda ka di manin na bidyaw. Adda, naginagak da iti ruangan. Sakbay nga imo nagda. Insen mo ka di kan ni ma'am dayta. Wan a, masurunak mo't kadagi di adwa. Nang runa day di amalo. Apartment ni ma'am ti paggigyanan na. Ang ulag mat. Mas daawak mo't iti dayjay a babae. Awan babain na. Napuskol ti ropa na. Di na nga ta napanunot nga amangan numaduktalan. Anyan to nga taaya ti aramiden ni ma'am Banisa intun sumangpaut. Maamuan tanto inton sumangpag. Magagara nakpaikit din a sumangpet ko man ni ma'am Banisa. Ay, madlaw siguro ti tiyan na, anya. Inako na di opisina. O sige, sa paam ti sumangpet ha. Tawan trabaho kita. Gapot teres day. Sige, mapantag pa siya rin ton sumangpetak. Inakon. Sige. Paano ni Gary iti opisina na? Anya nga tati aramidak. Tapno inton sumangpet ni Vanessa. Kat dinak panawan ni Gary. Pagparangak nga ta ama si Kuka. Dayta nga tati kasayaatan nga aramidak. Masapul ama kapanunutak iti wagas. Tapno dinak isina ni Gary. Sigamot gayam. Kumusta kan dita Amerika? Nasayaat mo't ninong. Ngam ada ko madamagag kan ka. Oh, anya ka ditay jay. Amok nga among ada relasyon dagari kan malu. Saan ka di? Maawatan ka mat kat di. No apay asaan mo nga imbaga kanyak, ninong. Lading itak ha. Kanayon mat abagbagak ngam dinak mat ipangag. Anya nga tayo tinagkurangak, ninong. Ay, nigari ti ayan ti kamali. Agyaman na, tauray kaskasano. Siyak ti ayunam, saan ang igari? Agsipod tamok adakas teraramiden na. Urayam ka di ang makaanak ka, sakbay nga agawid ka ijay Pilipinas. Mabayagan akon, nuurayak pa'y dayta, mama. Kasanon tinigosyok ijay. Sa bagay, duma jay si kaamis mo timang kita, ngam iti ipyar mo iti sabali a tao. Mapyarmot kat di dagiti dinatukak. Ngam may mayat matlaang na daak ijay. Wan madkit di anak ko. Kat ikararag ko a safe ko mati panaganak mo ijay Pilipinas. Agyaman na, mama. Hello, ma'am.
Nakaawag ka mat. Umay naksabatan iti airport inton bigat manong. Alas 10 adumanon dito airport ti aeroplano apag luganak. Nay, sumangpot ka mat gaya man. Wan manong, ngamkid daw wag asaan yung ibagbaga iti asino man ti sa sangpad ko. Apay nga eh. Tapno maripot ko dagiti dua amang lilipot. Sikat matungpal, ma'am. Saan mi nga ibagbaga ti isasangpat mo? Agyaman ak manong. Sige, bye. Bye, ma'am. Inton makadanon ka ijay Pilipinas, agdiretso ka ijay presinto. Saan ko kumaakayat nga ramidon daytoy? Ngamkas itinako na ni Papa. Aramidak daytoy. Tapno awan ti pagtuladan dagiti dadduma. Husto ni Papam. No saan nga ikan iti leksyon ti kasjay a tao, saan a madidigra. Napunas mo ti panagayat ko kanigari, Mama. Time pakita na anapatpatag ni Malu, ngam siyak nga asawa na. Agdarom ka, kat ibagam iti gayem mo a pulis, anabayagan day jay nga aramid ta. Ipakitam ti addaken ka a video. Saan danton a makapaglibak? Kaslaak nagtarakan iti ulag. Kalpasan anapadakkel ko. Tinukkawanak. Kasta ni Malu. Nagyan iti apartment. Basit ti bayad na. Agam kasjay pa iti insupapak na. Ulag at talaga. Ay, imbaglakit din. Taim mo na kasi mangpat dito airport ngam sika, ma'am. Ay na, nakaro ti traffic itay. Alam nga rodon dagiti bagahe, tay kargamon iti lugan. Diyak pa'y kaya tagbagkat. Amo matan ti kasasaad ko. Well, maawatak, ma'am. Ay na, madlaw matan ti tiyan mo, ma'am. Day ti anak ko ti liwliwak. Saan kon anam naman ti awan kwenta na nga amana. Ma'am, agsina kayo kaday? Awan serbi ti panagdan nami. No awan mo't ayat iti nagbaetan mi. Ay, at dapay kit di atap ko. Nga ingkalay sana ka, gapulaang iti kinabak ng maw. Kaslakas ta nga rod ti mariknak. Ngam sa nabali, taaddan agbalin nga anak ko. Ay, sige nga rod, ma'am. Tay kargak dagiti bagahem. Talaga ka di mo isina ni Malo? Apay ko mga isinak, Ninong. Mayat no ada reserba ako nada. Kaya't mo ka di mo't apagbalinin na ka ni Malo a reserba? Anya ti kayat mo asawan? No makikalay sa iti sa bali, nga madakalata iti biyag na. Oh. Sa bali asaritaan na itan. Kastamad lang tar aramidam. Si kakalay sa ka nga madamot sa bali akadendennam. Nagganas ba't ngamin, Ninong? Amin nga illegal aragsak. Ada katukad na aliday. Ngam duman ni Ayat. Awan tinagdumaan ti amin. Ayat man kan saan. Tanong naglabsing ka, agpada nga adda katukad na addusa. Si kamot gayam. Kanya ka diti maipaimikan ka. Itad ko kan ka ti video ti asawak kan ti babae na. In kayo riputan ida iti apartment. Naramit ti asawa makan ka dita. Wan, kan nasaktanak itinadamag ko. At ikinabak ng kulaang tinangayatan na kanya. Nagkasang matanda ita. Isumain sugat na ka, tadi na ka ay ayatan no kasta. Inalilaw nak. Gayam ko pa'y matngarod ti babae na. Sige, ipasagadag amin na masapol. Tariputan mi iti apartment. Agyamanak manangkan ka. Awan na nyaman na. Pagradbagan mi na ito eh. Kaya sabay ko ma, tamadanon mi ita itimbagam alugar. Ha? Anya ti kayat asawan da ito eh. Arestado kayo, Adwa. Kakadwa, pusasan nyo ita. Anya ti kayat asawan da ito eh. Apay apusasan da kami. Idarom na kayo ni Vanessa. Masikog lang aro din ti asawam. Linukumpay laeng. Anya? Masikog ni Vanessa. Sumurot kayo di presinto. Da kayo Adwa amang lilipot. Awan ti dakas nga aramidan mi. Imayak lang dito yung apartment ti gayem ko.
Ijekan to presinto nga agpalawag. Ano dagiti video nga ebidensya. Saan lang may maysa. Anya daytoy. Mapusasan ta nga may pan iti presinto. Kababain! Hello? Anya ka di ti resulta ti amin. Adala rin si presinto. Mabalin mo, ti umayin ton bigat. Agyamanak. Umayak nga rod di ta presinto inton bigat. Takitaak dagiti dua amang lilipot. Mabalin mo lang ti umay. Takal ti ebidensya ma. Gapo ka dagiti video. Kan at dapay, dagiti ladawan ana alam iti apartment. Agyamanak manan. Dakkel daytoy an naaramidan nyo kadagiti kakadwam. Agyamanak kada kayo. Iti kasjay akinasingpat ni Vanessa. Indarom na ta. Simangpat gaya men. Apay adi na impakpakaamuti sa sangpat na. Naibaga siguro dagiti katulong iti mansyon. Adi kan sumangsangpot ijay. Nalabit akasta. Naibaga ti pulis amasikog ni Vanessa. Nabayag at tinartarigagayak ti maadaan iti anak. Ha? Saan mo aputot dayjay? Amangan nun naala na iti Amerika. Sakbay na pa ni Jay. Nagpayab iti doktor. Tadaatap ni Bakit Carmen amasikog. Oh, sayang. Anya ti sayang. Indarum natan ni Vanessa. Vanessa, masikog kagaya men. At danton anak ta. Anak ko laang, tawan serbim nga asawa. Huh. Kat si kamat a babae, mangbilin kan iti mapan mangala kadagiti gargarat mo iti apartment a nagigyanan. Tapag talawon kan ijay. Pakawanin na ko ma, Vanessa. Pangaasim, di nakipabalod. Mabalin ang mapakawan ka. Ngam saan mo ang maliklikan ti dusam? Anya? Kat si kamot lalaki. Tapno na an-anayon ti ragsak yu adwa. Urayon, tapawaswas kun ti kasarta. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti makalawas a seryetayo a napaulwan. Maudi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon ni Virgie Batlay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. El Oro con Sangre! Pinabalabas, nagtartaray apimanaw dagiti rimmaut a bandido iti maysa a pagiinuman ididimteng ni Esteban. Nakipinnaltog ni Esteban, idinto ta naglimang ni Alfonso iti pagtagilakwan nga ayan ni Edita. Indayaw ni Alfonso ti kinasiglat ni Esteban. Kabayatan na, tinungpalmet ni Pedrita ti bilin ni Lolita, amapan itayan ni Mamangna. Imbaga nga rod ni Pedrita asan na makapanaw ni Lolita iti Villa, tapno makiiniliw, isot gapuna akasayaatan at ilangan inana ti sumarongkar kenkwana. Itimit purok dagiti kasamak ni Esteban. Nagumong dagiti mannalon, ket nagnunumwan dati panagkaykaysada a dumawat iti konsiderasyon iti amuda, gapo iti kabasit ti apit da. Ket itagagayem, adtuyen ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. El Oro con Sangre! Senyor, dakas samot ti gagara dagita aman nalon. Nakaibarikas da amin iti bunang. Tanya ti kayat na ibaga dagita na labrador. Sige, Benito. Sabten ni sika dagita na durso. Di mo pastrekan ni sulit ti ruangan na landok. Wen, senyor. Kunamatlan rumaot dagita naman nalon. Agar aramid dan sakit iti pagluksawan ni Senyor Esteban.
Hoy, da kayo. Anyat gagarayaw? Binitaw. Apaya sikat sumabsabat. Senyor Esteban gagaramay. Binilin na kamang sabat kada kayo dito ruangan na landok. Agpatingga kayo lakano ditoy. Kaya't may makasarita. Ibagayo kanyak ti gagarayo. Tasakton ti mang ibaga. Sada sikat kasarita may. Ibagam ta umasidig ditoy. No di na kaya ta sumrek kamay. Awan makastrek. Ibagayon ti gagarayo. Tasak ti mang idanon kenkwana. Saan nga ron na mapanain? Dinito! Sikot mo na makitaw-talong kakas ka na kami. Di ka kumanapan na kalita. Taddakan nito yung bilyan ni Senyor Esteban. Agpeso na ito. Anyat sinunayo. Di ka agbalin na kontrabida ka na kami, Benito. Binilin ni Senyor Esteban namang sabat kada kayo dito ruangan na landok. Ala, ibagayon no anyat gagarayo. Dahil sumat ti mapan ko ibaga kini Senyor. Diskwento iti porsyento ti bingay da iti naapid da. Ha! No pwede! Hala, ibaga ni si kakadagitan at tao na pumanaw dan. Istorbo da lang! Wen Senyor. Ha! Asino tinangidaolo kadagita? Masapol na maamwa! Nilakay kalob ti dadaulo, Senyor. Dayjay na viho. Kaya't nakadin ti matay. Wen nga taas, Senyor. Imbis ang manayunan pa iti edad ng agbyag, dagdagan nan sa amutan. Sabaten nan ni patay, Senyor. Jak imbaga na agkatawa ni Sika. Senyor. Awan ti panawin ko na magisarita kadagita na tattao. Hala, agsobli ka itayanda. Ibaga ni Sika na isagana dan dagiti renta ti suksukayin da na daga. Tapabunag kung tono bigat. Wen, Senyor. Pangasim, binitaw. Ibaga ba, saan kami apumanaw ditoy? No, di ba makasarita ni Senyor Esteban? No pwede, kanungarod. Di kayo ka di makaawat? Espanyol gayam day dyan ya. Saan ka no amabalain? Iswa pumanaw kayo. Binitaw. Aywan, imbagta na lagip ko. Imbilin na nga ibagak kada kayo nga isagana yu kanon dagiti abang tidaga asuksukayin nyo. Tao may minton alan, inton bigat. Awan asin ni Senyor Esteban kada kami. Dispensarin yun Kasta talaga no awan bukod yu atal talunen. No anya ti kayat di amo. Iso ti masurot. Abay namin da, di na kami kayat asangwan. Di mimot an-anwa na. Talaga di yung makita kan makasarita ita. Dita kayo manlangan. Ay, ulimak! Ulimak! Denggan niya kayo pagkakakabsat. Sige, agulimak kayo. Awan ti maramidan tayo ita. Di mo't mabalin niyag talinag tayo latan ditaw. Urahin tayo arumuar. Umasidag tumot lang dahil no, makita na tayo di pumanaw. Kabailan niyo nga raw kaya guray lata. Wala makalob. Win kapsa. Mala, adak-adak ayaw. Agim no siyak, no mabalin lang kat pumanaw tayon. Itid tayo lata, jay kayat tayo. Saan kat ati kayat na? Ay, wanan niya. May mayat sa tikastan. Wen! Awan tuti mabalindan no awan mo't maitod tayon. Kasta nga raw. Aw, anya gati makudayaw kakabsat. Sige, kasdilangan. Malapin tayo nga rodan. Isagana tayaw ti pag-abang tayaw. Kitnay,
umay danto ka no alaan intong bigat. Buenas tardes, Senyor Alfonso. Kanayon naksa apagpadahanan, idita. Saan mo't, Senyor? Igagagarak timang kablaaw kada kayo itimang mangagkua sa uyo kin ni Senyor Esteban. Kasta? Nagsaya at adengdenggan, no daytay agsao kayon iti sa uyo nga Espanyol. Iso na lang, tadyak maawatan ti daduma. Di mo ambisyonan ti makasuro iti pagsasaumi na Espanyol. Marigatan lang ni Sika. Uray narigat, no kayat ti tao ti agsuro, nalakalaang, Senyor. Kasla ka ba alam no agsasaumi Sika? Gusto mat di kinunak Senyor. No, agin Teresak nga agadal iti pagsasauyo nga Espanyol. Ala, ang saan ani Sika ti gagarak dito'y poblasyon. Urayak ni Esteban. Mapanak di taunag. Awan lat. Di naklat ta pinansin. Di na paidayawan mo ti rupak, wano ti pamagiklakuman. Nagpulbusak mo't Apay ngay, adi naman laimbagaan na pintasak. Hay, Edith, talagan sa nga agbakat kan abalasang. Oray kita sinagtari di poblasyon, istayon! Ya! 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 At nandita unag ni Mr. Alfonso, Senyor. Karaman samutan iti trabaho ni Sika. Naglako iti vino, ti panang sabat-sabat kadag iti sangsangili iti poblasyon. Saan mat, Senyor? Istilok daytoy, barang gumatang kayo itilako. Nakita ni amigo Alfonso? Un, Senyor, kaskastrat na dita taberna. Gracias. Ay, may samot dayta, Senyor Esteban. Sa bagay, kat adan asawa ni Senyor Esteban. Ni Senyor Alfonso ati awan kanupay ti asawa na. Ay, nagsaya at kat kuman, no makaiga sa takmat iti taga-Espanya. Gracias, amiga. Si, amigo. Oh, awan pa ito order mo, amigo. Awan pay. Kayat ko masigat ang order. Pagay kayat mo na pa. Bueno, siya ko na mismo timapan iti bartender. Senyorita Lolita! Ayun mo! Senyorita Lolita! Napanan na nga ta. Jak nakita ije hardin. At dala ko madamagag kan kuana. Apay ajak makita. Daytoy tirigat na tinaglawa balay. Makibimbiniro ka ko ni ti amok. Senyorita Lolita! Ayan mo! At day bagakan ka! Senyorita Lolita! Ay, awan na talaga. Adda nga ta iti kwarto da di ta may kaduakad sa aran. Madimat nga rod no umuliak pay. Narigatay. Nay, datataw lang ti aso. Ang mga nuada bisita dagiti amok. Rumara ka dagos. Ang mga nukapulyan ni Senyor Esteban ti dimteng. Kababain. Ha? Damat Senyora Agusta ti dimteng. Mabit lang, Senyora! Umay kun lukatan tarwalan!
Ay, baga oras mo, Benito. Ay, kastamot, senyora. Mabit lang, Dumanon kayo, senyora. Adday ta ka manan, Benito. Sana senyora ti awag bukan niya, pasaan na ka dun niya. Ay, agunget ni senyor, no san a senyora ti awag ko kada kayo. Bayamon no ni Esteban ti mangibaga. Sabali ni Esteban, Benito. Uwan matkit di, Basta awagan naklatan ni ti Manang Augusta. Sana balin kaslang papaubingak. Saan mo't manang? Manang latan ti awag mo kanya ka, Benito. Ibagam ko makinilulita nga daak. Ibilin na kanong amin kini Pedrita nga may kapasyaran. Ay, day tangarod ti problema ka pampanunutan no sa di no tinapanan na. Anya, awan ni Lolita. Sapulak nga rod manang, jakmat masapulan. Siguro, aday di kwartuda. Kaya't mo asawan, di mo pa'y nakita manipo di tay bigat. Kasta nga rod manang, jakmat nga min nasiputan no bilang tarimwar. Apay nga sa dino tinapanan ni Lolita. Ay, may kayo manang Agusta. Kaduan nak amang sapol kenkwana. Ibatay may kapidrita, adda kasarsaritak dito nagdakkel na balay ti manugang ko. Ningay, senyorita. Saan mi ang nakita kan di Benito? Nalabit at napanan na adin nasiputan ni Benito. Ala, imposible manang. Anya ti imposible, Pedrita. Imposible adi maamuan ni Benito, no adda mapanan na. Saan na mabalin a pumanaw ni Senyorita Lolita, adi agpakada. Anya? Kasla diyo am-am mo di manugang yumat manang. Pedrita. Inak agtuktok iti kwarto da kan Senyor Esteban. Wano saan? Iti kwarto a nairanta para sa nga ili. Aladwa da ama pa nagtuktok iti kwarto da. Amang ano nagpupukit nagpaiso iti kwarto, di na kaya ti rumwar. Benito, madanaganak ka ni Senyorita Lolita. Saan mi anaure asim mong bat iti panagtuktok mi iti kwarto da? Ne, apay ngay. Nurimwara di nagpakada kanya. Kat adadakas ama pasamak kenkwana. Mairaman naklakit day. Kasano nga rudaitan? At dalakid di iti kwartuda. Nakaturog nga ta. Tidakas na, maikawan ni Senyora Augusta. Makaaw-awi doon. At dala nga ruden ditoy. Di urain na no makariing ni Senyorita Lolita. Sigurado ka nga at dala iji kwartuda? Nakaturog siguro. Madanaganak, Benito. Anyat pagdanagam ngay. Amang ano kinabkabil manin ni Senyor Esteban. Kat di na kayat makita ti inana ti langana. Iso asaan arumwan iti kwartuda. Oy, Pedrita. San man atila sasawam? Agpaisumot akabkabilan ni Senyor Esteban. Kakaasin tupay iti naminsa. Tangiwat mau! Benito. Di ka laum umayan ditoy. No day tala ag-obserbar ti aramidam. Sana kayat ni Senyor ti kasta? Kasta ay Di ka lata nagsasaw. Di ka agibaga iti uray anya asan ang nasaya at kinimanang Agusta. Amangan no isumot ti makala iti sakit na. No agibaga ka iti saan ang nasaya at amar-aramid kinimanang Agusta. Nalawag ka dikan ka, Pedrita. Unag. Sige. Inka kasarita ni Manang Agusta. Tapno saan ang matagtagan amang uray kini Senyorita Lolita. Bueno, amigo. Inton bigat di panang paikamarin ko kada gaya kabarbaro na apit. Apag isunto nga roda na may karga iti pagbo na galugan mo da gaya bak apagay agatangam. Si, amigo. Mas dawakin ka. Takay kayat mo git din, jay baak ngam jay kaap-apit, amigo. Dayjay, ti kayat dagiti customer. Nabelad nulutuan, amigo. Ken, sam kano amarigatan ti agluto amang karkulo iti danom na. Sabagay, amigo. Isu na dagay jay baak na pagay ti ila kumpanya.
Sumarsaro nun talangan, nagide ka barbaro, na naapit yo. Kasaluday to yan, Pedrita. Diyak ba't nakita ti anak ko? Manang Agusta. Madanaagan nakitikinunayo asana basta pumanaw ni Lolita. Kan saan mo ta kadoan ni Esteban iti napanan na? Ayan nga rodan ni Lolita. At dalakid di iti kwarto na iti asawa na. Nakaturog na ta. Ay, oo, naimatla ko ta kinaturog na. No di pa ila na rieng. Gaganga iti babak nang ti maladaw nga agriing. Wano maturog iti saan ba't nga oras ti pan naturog. Pedrita, amok ni Lolita. Di na ugali ti matmaturog iti aldaw. Basta ti amok, ada ijay silid da. Maditi inap ko, Pedrita. Manang Agusta. Dakasakit di ti mapaspasamak ki ni Lolita. Ibagaman kanyak ti agpaiso, Pedrita? Anya kagpaiso? Nasaya at kadimatlag ti trato ni Esteban ki ni Lolita? Pedrita? Sumbatan na! Dayta tilaglagi pang Pedrita. Uray anyat mapaspasamak. Di ka agibaga iti saan anasaya at kinimanang Agosta. Nang runa lang arudan no may papan iti anak na. Dandani nga rod na ilawan ko nga imbaga akabkabilan ni Senyor Esteban ni Senyorita Lolita. Ay sus, agan anad ka. Panunutam nga umuna ti sawam no kasangom ni Manang Agosta. Imbag ta nagawid mo't lang. Ta imbagak nga amangan no simurot mo at ka ni Senyor adita na siputan. Nga rod. Katagyaman ka, tanamati asimurot kini Senyor Esteban. Tanusan, sigurado nga damasukalan na amadi aramid iti anak na. Sa dino, ti ayan ni Lolita. Anyamot ti baga kuman ni Lolita iti inana. Gagayem, di liwayan na tarabayan ti tunggal paset to'y kabarbaro anubela tayo anapauluan. El Oro con Sangre. Nobela ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, June Ributazo. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. El Uro con Sangre! El Uro con Sangre! Tinapalabas, nagsawar da Benito ken Don Esteban iti adayon apaset ti Hacienda Gabriel. Tapno sa pulen dati ag dinamag akuta dagiti bandido iti masakupan ti Hacienda. Saan da nasarakan ti kuta? Ngem nawanawanan da dagiti bandido nga agturong iti rancho. Lupay adayuda. Indagdag ni Don Esteban kini Benito ti panagsublida iti rancho. Immunan ti Don, kat saanen ang nasurutan ni Benito ti dalan asinurna. Naladawan, idinakadanon ni Don Esteban iti paset ti rancho ngayan dagiti baka. Naakayen dagiti bandido dagiti baka at inakaw da. Nalaos ti pungtot ni Don Esteban kadagiti agbambantay, kang runaan kinilakay usep. Kat ni Benito tinagpapasan na sinaplit iti gam na latigo. Iti sasangput na iti Villa, nabang-aran ni Lolita. Ngem saan nga iso tinasitgan ni Don Esteban, nudikat ni Edita. Itagagayem, adtuin tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Senyor, ado ti tao iti ayan ti dakkel a ruangan, kaya't da kayo makasarita. Tuta! Tanyat gagara dagit halat at tao! Jakam mo, senyor. Inkay ko makitaan. Malas dagitan at tao no sino daman! Agyaman, Manang Pedrita. No di ka dimtang jakam mo, no anya ti aramidan na kanya. Kuma, no jakam mo akay kayat mo. Anya,
por Diyos, pakpakawan mo't manang Pedrita. Oray mabakatan ako nabalasang sa anak nga aga-agaw iti asawa ti akin asawa. Amok pa yun. Dakas ti panagkita ni manang Pedrita kanya. Rumbang lapa tuluya kun ti plano. Ala kun ti sweldo ken ni Senyorita Lolita. Kat pumanawak laangan di Bilya. Anya ti kagarayo? Sino ni da kayo? Anya? Ha! Saan na obligasyon ni siya na pakanan dagiti anak yo? Diyan pre kayo na tattao! Awan maited ni siya na pagbiag ni da kayo! Amumat ni da kayo! Napuran dagiti kamarin! Awan na bati alinaon na pagbiag! Gantong pagbiag, may! Kasi sa barang dagiti anak, may! Oh! Diyantre! Pumanaw kayo dita! Pumanaw kayo! No di kayat ni da kayo na ibulos ko dagiti nagdadakkel na aso! O niya! Pumanaw ni da kayo dita! Uno, paibulos ni siya dagiti higanti na aso! Ay, Diyos aman ang aasi. Imbulos ni Senyor dagiti aso. Sana inlukat ti dakkel arwangan. Nagtatarayon dagiti tao. Sige! Agsubling sa kayo! Arang-rang tayo ni da kayo dagitoy na aso! Awan konsensya kay Tadong Esteban. Nagado ti pampun apagay iti kabarbaro akamarin. Apay agya inikan dagiti agpakpakaasi ang mabising. Edita. Ha? Senyorita. Nakitak tinapasamak itay ijay asoteya. Ha? Pakawanon nak, senyorita. Jack. Saan? Di ka agdawat kanyak iti pamakawan. Ha? Amok nga awan basol mo. Jack ibaga aliklikam ti asawak. Ngam, adakan ka. No kasta ti aramidam. Senyorita. Maladingita naklaang. No panawa mo ta Rafael kan Gringo. Amangan no awan ton ti maalak asabali akadwak amangaywan kadakwada. Talaga aplanok ti pumanawon dito Villa, senyorita. Isu akid dawak nga itadyo ko man tinabati pa'y asweldo. Anya? Pumanawak lang dito Villa. Ngam ti agbasula. Pagtarusam nga rodan, Edita. Ijay balay da Senyora Agusta, manang Pedrita. Awan kadkadwa ni Senyora Agusta. Isun ti pagkamanga, kabayatan nga awan pa iti sabali ang mabalin ko apag trabahuan. Ala, adakan ka dayta. Ngam di ka kadi agawit ijay iliyo? Awan mat aramidak ijay ilimi. Awan mat ngarod pangalaak iti pagbiag ko ijay. Tawan sa ni Kwame. Iso asa anak a pumanaw dito San Gabriel. Ala, adakan ka dayta. Nadinak awatan ni Senyora Agusta akadwanay ti balayda. Mapanak to siguron ijay kabisera. Oh, dagijay na awanan pain. Naposkol tiropropadang. Imbaga lang arudan ni siya na awan maited ko na pagbiag. Agpilit tapay lang. Ha! Awan pakibiyangan ni siya no adamatay gaputa kinagat dagijay aso. Ha! Muno dagijay! Impalaag ko ng arudan na ibulos ko dagiti aso. Ngam natangkan ti ulo da. Ha! Diyan temat dagita na paswa!
Apay na didagsardeng na agib-ibit? Sinunukat tiri daw ti kwarto ni dita. No adda dita ti agawawin. Apay na sangit da. Ay, kitag man. Anya ti mapaspasamag dito dita. Awan ni dita ditoy. Isumad la na ore la umleken iti nagharo pa nagsangsangit da. Tawan tayo gawawin. Dagito'y sakit ti malas iti Hacienda Gabriel. Dagito'y naputot ti tonto. Iso dalakit ti tinang isang bay iti kinamalas dito'y Hacienda Gabriel. Sumardeng kayo! No. Yad adda dalakit nga roden ti agibit. Sumardeng kayon! Hustunan, anak ko. Sumardeng kayon nga agsangituan. Ilili kayo, tamaturog kayon. Alan, Rafael, Gringo, maturog kayo naman. Saan kayo nagsangit? Napanan ni Edita. Mapanak iti ayan ni Manang Pedrita. Ibagak as sumapul iti kasukat ni Edita. Marigat, anak. No awan kaduak ang mga iwan kadag iti singin. Senyorita. Manang Pedrita. Naimbag ta nakita ka. Ni Edita, pimanawan. Wen, iso akayat ko sumapul ka iti kasukat na. Agpagad dagiti anak ko iti amada. Iso apang nga asim. Sumapul ka iti kasukat ni Edita, Manang Pedrita. O sige, mapanak iji away. Kitaag no adda maayabak ijay para awawir. Sige, numabalin. Nataangan ti ayabam. Adayong matlaan na naknakam kan mapagtalkan nga agaywan. Wan, senyorita. Mapanak iji away, itamot laan. Kaloksaw ni Senyor Dagijay singin, gapoy tinapasamak iji rancho. Anyamot ti basol dagiji kaya nakngay? Dagijay kanutin ng isang pa iti kinamalas iti Hacienda. Anya? Ay, tidakas na. May ramraman akpay na pagpupungtutan ni Senyor. Apay, anya ti inaramid na kan ka? Kita man kit di bukot ko. Naapgas ti sinaplit na. Anya? Sinaplit na ka ni Senyor? Anya't basol mo? Awan. Siyak nga raw tinangidasalan na iti pungtot na kadagiti agay-aywan ni Rancho. Anya? Kita man ti bukot ka. Ilukais mo ti kamisitak. Agdardara ti gapuanan ti saplit. Isumatla amarik na akong ti ut-ut na. Kumita kay ti agas iti cabinet da Senyor. Mabit lang. Agdamagak ka ni Lolita no adda agas para iti sugat. Iso ti pangagas ko iti dayta. Imbag tinalanak ni Doña Agosta iti balay na. Adda pagdagusak bayat asa anak a makasarak iti panggada. Adayumit ngamin iti ilim Iso asa anak nga agawi diyan. Makityandaak nga umuna. Una ak agatangan dagiti inlista ni Senyor Agosta agatangan sa ak tumapan agpalamiis iti karinderya. Kayat ko ti uminom iti nalamiis at tubog tinyog alako da dita. Edita! Ha? Senyor Alfonso?
Anyat aramidan niyo dito yung merkado. Kaya ni siya, tiag sila iti presko na natang. Iso na siya ko na mismo, ti makitsinda. Ay, senyor. Amangan no agkasapulan kay ti babaw nun. Muchacha? Wan, senyor. Sino ti sumrek na muchacha? Adama mo ni sika, ngagkasapulan? Siyak, senyor. Anya? Di ka mangrabang, Edita. Nanamay ti trabaho ni sika, iti taberna. Ngem, pimanaw ka? Kat sumrek ka, amo chacha? Marigata nak iti sigod at trabaho. Sa maysa, awan pagpuuna kon ijay. Iso akay kayat kon ti sumrek ababaw nan, senyor. Awan matya mo ni siya. Makikasaren ni sika, tapno adamangged parakan ka. Sayang. Kayat ni siyak ni sika. Ngemjak kayat, nakaguranak ni amigo Esteban. Inala na kay Jevilla san ka di. Apay, di manaw ni sika, tanasukalan na kayo ti asawa ni amigo Esteban. Nagrugitan ti panunot mo, senyor. Oray kastuyak lang. Jak kayat ti agbalin akamalana. Di ka agungat, mi amor. Senyor, saan aga po ta nagtalakak kan kay tinaminsan kat nagbasitan ti pagkit-kitaam kanyak. Saan adakas a babae? Edita. Dita kayon. Sayang ni Edita. Sayang, nawan mangikasarkan kuana. Ayan ni Pedrita Benito. Ay, napanijay away, senyor. Por qué? Binaon ni senyorita asumapol iti kasukat ni Edita. Kasta? Wen, senyor. Saanan na masapol ti kasukat na? Senyor? Surutan ni Sika ni Pedrita. Ibaga ni Sika na binilin ka. Dinan patuloyan ti agsapol iti kasukat ni Edita. Wen, senyor. Agsakay kan kini Brutos. Tapno nadaras na makadanon ni Sika iti papanam, Benito. Agsubli kayo na dagos iti asawam diti Villa. Wen, senyor. Anya, imanaw ti agnagan iti Edita aparawawir. Wan, mausip. Imayak tagsapulak iti kasukat na. Binaunak ni Senyorita Lolita. Ay, nagpay nga agawawer, adu ti mayat. Adu ti saan nga agbasbasa, babalasitang dito'y purok. Sana kayat ni Senyorita Lolita ti balasitang. Kayat na daytay medyo nataenganen. Kastaya. Sabagay, may mayata talaga no ada maayapan ang nataangan. At, ninsamat asawam do'y tanagkabal yung agturong dito'y purok. Isumat nagpaiso. Apay nga ta. Ala, sumakay kan Pedrita. Agsublita dagos iti Villa. Apay ka di Benito. Nagadula ka ta damdamaga mo na ya. Agsakay kan tamapantaan. Kumpet ka kanyak. Taisalpakan di tabukot ni Brutos. Apay ka di mi esposo. Anya launay tinagbasulakan ka. Takastila kan ayon ti aramidam kanya. Damagan ni Sika? No anyat nagbasulam, Lolita? Anggat atap kay ti angin, Esteban. Tonta! Di nakbirngasan nakasta! Nakaringan dagiti anak ko. Saan na pumanaw ni Sika iti sangon ni Siak? Anay ko! Anay ko! Abay nga insultak nakmatan.
Ha? Nagsakit ti puspong ko. Nagadon na Artem. Noan niya ti ibaga ni Shak na ramidan, isulti masurot. Ha? Ano ti agrara apadara kanyak. Diyos ko, ti mapaspasamat kanyak. ¿Por qué? Abay, anya ti kabutan ni si... Sangre? Tulungan. Nabuslan ti agrwa adara. Matay ako. Padara ni Sika? Benito! Pedrita! Umainida kayo! Karaho kayo! Makikontes nida kayo na agsakit! Pedrita! Benito! Umainida kayo! Anya ti mapasamak kinilulita. Saan nga tan namaklo ni Don Esteban nga iso ti ama dagiti singin nga impas nga inilulita? Gagayem, di liwayan na denggen tituloy tinobela tayo anapaulwan. El Oro con Sangre. Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Technical Supervision Jan Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPDC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. El Oro con Sangre.